13 minut po godzinie 8, a my mamy w studiu gościa Andrzej Okrój, kierownik działu technologii produkcji rolniczej i doświadczalnictwa z Pomorskiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego w Lubaniu. Dzień dobry. Witam wszystkich radiosłuchaczy. Mówimy dzisiaj o 5. już Pomorskim Forum Trzodziarskim, które będzie 21 listopada w restauracji Aleksandra Odejewska w Nierzychowicach. To tym razem w chojnickich stronach odbędzie się ta konferencja, to forum. Jeżeli chodzi o tematy, tutaj różne są podejmowane, na przykład dotyczące pasz. No właśnie, my co jakiś czas słyszymy o żywności modyfikowanej genetycznie, ale nie tylko sama roślinność, którą my spożywamy, ale także czym karmimy zwierzęta. To również to zagrożenie tym właśnie obecnością modyfikowanej genetycznie żywności istnieje, prawda? No cały czas istnieje, dlatego że głównym źródłem białka w tej chwili w paszach to jest białko pochodzące z poekstrakcyjnej śruty sojowej, a tu chcemy przedstawić alternatywę w postaci większego zużycia śruty rzepakowej, jak również białka naszej produkcji, czyli z roślin bobowatych, tak obecnie nazywanych, czyli łubin, groch, bobik, który w pewnym okresie stracił na ważności, a w tej chwili naciski i zachęty dla rolników po to, żeby tych roślin uprawiać więcej i żeby udział polskiego białka w paszach był coraz większy, między innymi po to, żeby poprawić jakość tej paszy i stosować mniej poekstrakcyjnej śruty sojowej. Jak również pan profesor Zygmunt Pejsa, który uczestniczy w naszych forach już też po raz 5, przedstawi w tym roku temat związany z dodatkami do pasz jako alternatywę dla antybiotyków. Wiemy, jakie generalnie negatywny wpływ ma stosowanie antybiotyków. Bez nich też hodowli nie będzie, ale między innymi przedstawi tą alternatywę, żeby stosować ich po prostu mniej. Na pewno sama osoba pana profesora już zachęca do uczestnictwa w forum, dlatego że to jest potężny magazyn wiedzy. Pan profesor od wielu lat pracuje i szefuje Instytutowi Weterynarii w Puławach. Jest też bardzo dobrym wykładowcą i rolnicy bardzo chętnie na te wykłady przyjeżdżają i często również zadają pytania spoza tematu, który bezpośrednio pan profesor będzie mówił. Oczywiście też w czasie forum nie może zabraknąć spraw związanych z doskonaleniem produkcji, genetykę. I genetykę przedstawi pan profesor Wojciech Kapelański z Uniwersytetu Technologiczno-Przyrodniczego z Bydgoszczy. Też krajowa sława i też rolnicy chętnie wysłuchują pana profesora. To jest też duży zasób wiedzy. No i oczywiście temat w ostatnim czasie poruszany bardzo często, czyli sprawa afrykańskiego pomoru świń. Tutaj te ogniska na wschodzie, już rozmawialiśmy, funkcjonują, ale u nas to zagrożenie jeszcze wydaje się takie nierealne. Czy to jest rzeczywiście takie nierealne zagrożenie? To zagrożenie jest bardzo realne, dlatego te wszystkie naciski związane z bioasekuracją, w wielu wypadkach rolnicy nie zdają sobie sprawy z tego zagrożenia, jakie może wystąpić, i stąd ta higiena musi być zachowywana, żeby nie dopuścić do rozprzestrzeniania się tego ASF-u. No, ściana wschodnia, już był moment na wiosnę, że ogniska zaczęły wygasać. Od pewnego czasu obserwujemy ciągły wzrost i praktycznie komunikaty podawane przez ministerstwo codziennie jest tak jakby ich więcej. Te sprawy przedstawi właśnie pan Wojciech Trybowski, pomorski wojewódzki lekarz weterynarii, który będzie też udzielał odpowiedzi na inne pytania, które będą rolnicy zadawać na pewno, i pan Wojciech Trybowski jest zarazem
przedstawicielem Ministerstwa Rolnictwa, przedstawicielem ministra, który będzie reprezentował w czasie naszej konferencji, dlatego że konferencja jest pod patronatem ministra Rolnictwa i Rozwoju Wsi. Czyli tutaj tematy to właśnie to, czym zwierzęta karmimy, w jaki sposób też genetycznie możemy tutaj doprowadzić do zwiększenia wydajności. Właśnie, a co do tych pasz jeszcze chciałbym tutaj gdzieś tam dopytać, bo z jednej strony ma to wpłynąć na to, że zwierzęta po prostu będą zdrowsze i ich mięso lepsze, natomiast chyba to też dzięki tym paszom z polskiej produkcji też wzmocnimy nasz rynek, prawda? Oczywiście, że tak, dlatego że jeżeli będziemy uprawiać rośliny bobowate na naszych polach, to jednym skutkiem tego będzie, że będzie tego białka więcej, a druga sprawa związana również jeżeli chodzi o produkcję roślinną, to te rośliny są bardzo dobrym przedplonem pod zboża. W tej chwili większość naszych pól obsiewana jest zbożami, rzepakiem, a ta alternatywa ma zachęcić właśnie do uprawy tych roślin. Czyli będą korzyści i dla roślin następczych, jak również i w hodowli. I między innymi na ten temat będziemy mogli posłuchać i porozmawiać na 5. Pomorskim Forum Trzodziarskim 21 listopada. Wszelkie informacje możemy zaczerpnąć u organizatora Pomorski Ośrodek Doradztwa Rolniczego w Lubaniu. Natomiast jeszcze pytanie co do udziału. Oczywiście do udziału zachęcamy tych, którzy zajmują się hodowlą trzody i chyba będzie to też okazja nie tylko do wysłuchania, ale także do podzielenia się swoim doświadczeniem, prawda? Tak, dlatego że bardzo często w czasie udział w tej konferencji to jest zarazem spotkanie hodowców, wymiana poglądów, wymiana spostrzeżeń, jak również w czasie forum będą rolnicy mogli zapoznać się z ofertami różnych firm, będzie ich kilkanaście, które zajmują się właśnie zaopatrzeniem rolników w wyposażenie, w pasze, jak również sprawy związane z finansami, czyli bankowe. To wszystko będzie można w czasie forum, tej wiedzy będzie można zasięgnąć i wykorzystać ją potem dalej we własnym gospodarstwie. I to wszystko 21 listopada, tak jak już powiedziałem, od 9:30 rejestracja uczestników w restauracji Aleksandra Odejewska w Nierzychowicach 1 i jeżeli chodzi o udział w tym, wszelkich informacji udzieli Pomorski Ośrodek Doradztwa Rolniczego w Lubaniu, a rozmawiamy z jego reprezentantem Andrzejem Okrojem. Dziękujemy bardzo.